Ваҫҫа пиччен ҫарӗсем сывлӑш десант ҫарӗсене халӑхра хисеплесе ҫапла чӗнеҫҫӗ. Василий Маргелов вӗсене 25 ҫул ертсе пынӑ. Шӑпах ҫак тапхӑрта ҫак ҫарсем йӗркеленнӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӑл кӗртнӗ меслетсемпе халӗ те усӑ кураҫҫӗ, йӑла-йӗркесене пӑхӑнса, упраса пыраҫҫӗ. Совет Союзӗн Геройне Василий Маргелова халалласа Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче палӑк уҫрӗҫ. Вӑл пирӗншӗн атте пулнӑ. Сывлӑш десант ҫарӗнче хӗсмет тӑнисем Василий Маргелова сума суса ҫапла чӗннӗ. Чӑнах та, Василий Филиппович кашни салтака тӑван ачи вырӑнне хурса йышӑннӑ. Пурнӑҫра ӑна курни пысӑк телей шутланнӑ. Александр Самайкин шӑпах телейлисен шутне кӗрет. 81-мӗш ҫулта Маргелов Василий Филиппович пынӑччӗ Каунаса пирӗн дивизине. Ун чухне уже ҫитмӗлтен иртнӗ, ҫитмӗликре пулнӑ. Василий Филиппович пайпа тӗл пулнӑ, шакалла тытнӑ пӗр унпа. Вот ҫавӑнпа та памятникне уҫни питӗ йӗркеллӗ япала. Василий Маргелов Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Днепр юханшыв урлӑ каҫнӑшӑн, Херсон хулине тӑшмансенчен хӑтарнӑшӑн ӑна Совет Союзӗн Паттӑрӗ ятпа чысланӑ. Палӑка уҫма халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Палӑка уҫни Раҫҫейӗн ҫар мухтавне сыхласа хӑварассипе пӗлтерӗшлӗ утӑм тунине каларӗ вӑл. Десантные войска вӑл ҫамрӑксене пире шкул пӗтернӗ ачасене пурнӑҫа вӗрентет, чӑтӑмлӑха вӗрентет, ҫынпа пурӑнма вӗрентет, ҫынна уважать тума вӗрентет. Десантные войска вӗрентет йӑлтах вӑл. Халӑха хӳтӗлеме те, пӗтӗм ӗҫе вӗрентет, ӗҫлеме те, вӑрҫма кӑна мар, ҫапӑҫма кӑна мар. Пӗтӗм пурнӑҫра мӗн кирлӗ япаласем йӑлтах вӗрентет десантные войска. Питӗ пулӑшать хӑвӑн уверенность, смелость, здоровый, рослый мӗнсем ҫине пӑхмастӑн. Пирӗн вӑхӑтра пӗртик ларса тухнӑ ҫынсем нумайрахчӗ, темскер ҫамрӑк мӗнсем, вӑй, смекалка, умелость хӑрамастӑнччӗ. Василий Маргелов паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхӗ хӑйӗн ӗҫне чунтан юратнине пухӑннисем те палӑртрӗҫ. Раҫҫей салтакӗсем ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн яланах тивӗҫлипе вӑй хунӑ. Сумлӑ ҫынсен паттӑрлӑхне эпир яланах асра тытса пурӑнӑпӑр тата мӑнаҫланӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.